हाँ, ये हमारा जो अबैकस जो क्लास है, ये एक ह्यूमन कैलकुलेटर ही है। ये अबैकस जो है बहुत 2000 साल पुराना इंस्ट्रूमेंट है और इसमें जो बच्चे कैलकुलेशंस करके ये लोग मेंटली सम्स करते हैं, इसकी वजह से ये लोगों का कैलकुलेशन फास्ट होता है। इसे कंपलसरी करके बच्चों को और एक्सपर्ट करने के लिए लेना चाहिए। हाँ, ज़रूर लेना चाहिए। हम लोग भी कोशिश कर रहे हैं। आज के दिन में हमारे पास 10 स्कूल्स है मुंबई में और थाने में, जो स्कूल का करिकुलम बनाया हुआ है और सब बच्चों को कंपलसरी करके इसमें हम लोग क्लास ले रहे हैं। Ma'am, I will just like to know कि how it works and how it is compulsory for today's generation. See, basically, I want to say it like, it's not, we cannot make it compulsory to everyone. It's like, exercise. And if I say it like, you all have to do the exercise, like, it's very difficult. Like, we all human are a little bit lazy, and the kids who are like, turning it out from the laziness and coming out and making that, yes, I can do it, that's going to be possible. Basically, our team is working out very hard to bring up those kids, you are not supposed to be lazy, and, you have to be very active. So our team is working very hard to motivate the young generation and practice on this ancient tool. The children nowadays are more focusing on social media and wasting their time in mobile. So isn't it compulsion for them to do their mental work and come out of it? Yes. See, now using the mobiles, our technology, of course, we require to the fast growth, the fast doing the work. But depending on the technology is not the right thing. We believe that the technology has been invented by the human brain, and that human brain has lots of power, but it needs exercise. And this activation is only possible till the age of 15 years. And Abacus has been proved a very good brain exercising tool. But yes, of course, it is the dedication and the hard work of the students, parents, and our teachers who are working very hard. And motivation is the first tool, I can say it, like, where all of us can come together and motivate the young generation. Today you can see this is the one source of motivation, where we have arranged flash and listening competition to the students, where all the parents have joined and they see the other kids performing and becoming a winner. So it's going to be a source of motivation to all the participants and the young generation coming up. How many students have participated today? So we have around 1000 plus students approximately participated in this event, and this is the flash and listening category, where the beats are being flashed, and simultaneously it's a listening skill where they have to listen to the number and do the calculations. It's kind of a knockout round. It's like playing a musical game where they have to listen, and if you are giving the wrong answer, you have to be out from the game. It's a live match which is happening right now, what we can say. So what message would you like to give to the students and parents for today's generation? See, today's generation, I can say that we love our kids so much, and this is somewhere affecting the kids. Love doesn't mean that we have to only give whatever the kids they want and they love it. Love means we have to feel and we have to see that what is good for the children, and what is good for the children they cannot decide it. It's the parents, we have to decide it for them. So Abacus is such a program where the parents has to take the initiative to work on that and motivate the kids to practice it. पण आयमास इंडियाच्या आजच्या इव्हेंटमध्ये आहात आणि तुम्ही बघताय की खूप सारी मुलं आज कॉम्पिटिशनमध्ये आहेत आणि मुलं कुठेही त्यांच्या चेहऱ्यावर फिअर दिसत नाही आहे. तर हीच गोष्ट आहे जी आयमास इंडियाच्या अबॅकस एज्युकेशनमध्ये होते. मुलं खूप छानपणे कॉन्फिडन्सने कॅल्क्युलेशन्स करतात आणि हे कॅल्क्युलेशन नुसते फास्ट नाही होतात, तर ते कॉन्फिडन्सनी आणि ॲक्युरेटली होतात. आणि हीच गोष्ट आपल्याला त्यांच्यामध्ये डेव्हलप करायचे जे मैथमेटिक्स. आज का कंपटीशन जिस तरीके से जा रहा है, हम लोग 2019 के बाद आज हम लोग बहुत सालों के बाद लाइक आफ्टर कोविड आज फर्स्ट टाइम ये फ्लैश कंपटीशन और लिसनिंग कंपटीशन के साथ आए. जो जिस तरीके से हमारा बैच ग्रुप बी का अभी कंपटीशन हुआ, जो हमने सोचा था 1.5 घंटे में ख़त्म होगा, उनका कंपटीशन इतना टफ हुआ कि वो आउट ऑफ टाइम गया क्योंकि बच्चे आउट ही नहीं हो रहे थे. सो दिस इज़ व्हाट इज़ वी आर ट्राइंग टू शो कि इवन इन द कोविड पीरियड हमारे बच्चों ने इतना अच्छा परफॉर्म किया है, उन्होंने इतना अच्छा पढ़ा है और अच्छा प्रैक्टिस कर रहे हैं कि कुछ कहने की बात नहीं. कि ये प्रैक्टिस और ये सेशंस दिखा रहे हैं कि येस, ऑनलाइन का बच्चा हो या ऑफलाइन का बच्चा, आईमैस का बच्चा बहुत स्ट्रांगली कर रहा है. और वी आर वेरी प्राउड टू बी एन आईमैस टीम ट्रेनर, पार्ट ऑफ आईमैस इंडिया. ये जो कंपनी है, ये हम हर साल फ्लैश और लिसनिंग ये जो कॉम्पिटिशन्स ऑर्गेनाइज करते हैं, जिससे हम बच्चों की लिसनिंग स्किल्स इंप्रूव करना बहुत ज़रूरी है. क्योंकि आज आप देख एक्चुअली मैम उनकी हुनर ना उनकी प्रैक्टिस है.
जो बच्चे रोज़ प्रैक्टिस करते हैं, क्योंकि नॉर्मली फिजिकल एक्टिविटी बहुत सारे होते हैं, ब्रेन एक्टिविटी बहुत कम बच्चे करते हैं। एंड जिस बच्चे का ब्रेन एक्टिविटी जो स्ट्रॉन्ग होता है वो बच्चा हर लेवल में, हर फील्ड में आपको आगे दिखाई देगा। एंड दैट इज़ द क्वालिटी ऑफ दिस चिल्ड्रंस, कि बच्चे हर जगह कुछ ना कुछ नया कर, 1 डिजिट 30 रोज, 2 डिजिट 40 रोज, इज़ नॉट ईजी नहीं होता बच्चों को करना। सो दैट इज़ द रेगुलर प्रैक्टिस एंड दे शो द टैलेंट, हाउ दे आर ग्रेट इन दैट फील्ड। वो मेंटली अपना मैथ्स एकदम फास्ट करते हैं बच्चे, उनका स्पीड बढ़ता है एक्चुअली। आपको नहीं लगता कि सोशल मीडिया से अच्छा अबाकस है बच्चों को जो ब्रेन डेवलपमेंट का काम कर रहा है? यस यस। तो दूसरे पेरेंट्स को क्या कहना चाहेंगे? नहीं, एक्चुअली बच्चे को जो मैथ्स में इंटरेस्ट है, जो अपने बच्चे को आगे स्पीडली करना देखते हैं पेरेंट्स, तो उनको ये हेल्पफुल है अबाकस। I have started from 2020 and first before starting online I was thinking jamega ki nahi, because it's maths and it's mental, so we need to have a teacher sitting in front of you. But then after starting I saw enormous changes in because maths mein pehle he was doing but very basic calculations, but now what happened, I have made him sit all the competition whichever had happened with IMAX till date. So first he did in 2020, that was online competition which he came in merit. Right, he was in merit, and then later on last Sunday only they had one more online competition. In that he scored first runner up. So I feel there is a change and parents should actually enroll, because first now we think online hai, abacus hai, karna hai, nahi bacche kar payenge ki nahi, but I think parents should really enroll in such type of course, because wasting our time in watching movies, watching all this stuff, this is really one of the wonderful platform, and I'm really thankful for the teachers who are taking wonderful efforts. Because I'll mention the teachers exactly, because online से सिखाना बच्चों को is really difficult. It's really very difficult, and making the task very wonderful for the students. And my child is really happy with this. Yeah, thank you. 1 year completed. So how you feel about it? कैसा लग रहा है आपको? Nice. आप दूसरे बच्चों को क्या कहना चाहोगे? This course is very good for mental and visualizing competitions, like this competition is going on, and it improve our mental maths also. You have participated and you are wearing the medal in it. So from how long you have been learning, and what do you say to the other kids? I say to other kids that we can learn very